Aduu nun dhagayin ibsishaan akkasitti makii yeroo sarpiraayiz godhee jira. Hedduudhaaf hayyuun egaa qalabatii waliif godhanii jiru. Piraankiidha jedhanii qalabatii harkatti walitti kaa'u jedhee yaadu. Ay miskiin sumayyaan immoo kun ijoollee si waliin. Namichi kun amma waan biyya faranjiitti jibbinu gara biyya keenyaa galchaa jechaadha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asha marka fuunee hordoftootaa fi kabajamtoota Oroshoo. Ragaa viidiyoo kabiraa isinii qabadhee dhufeetan jira. Guyyaa kaleessaa egaa viidiyoo isiniif hojjechuu hin dandeenye. Hojii biraadhaan ture. Naaf mijoofne chaalenjii ji'a tokko jalqabnee turre. Adabbii fudhachuu kooti. Koomentii jalatti waan adabuu feetan lafa ka'aati. Mee koomentii laayikii baay'ee qabu laallee adamamuu kootigaa. Wama cimaa akka nan adabne malee rakkoon qabu isiniif hin adabama. Xiqqoo maayikiin sagaleen jeeqame immoo bokkaan roobaa jira. Ammayyuu akkasittiin viidiyoo hojjetaa jira jechaadha. Warreen gara chaanala kanaatti haala dhuftan dafaa sabiskiraayib godhaati. Maatii chaanala kanaa ta'an isiniin jedha. Sabiskiraayibii lamaan qarshii tokko lafa ka'aa turre miskiinaaf. Inni gadda sabiskiraayibii 40 fidee jira. Birrii 20 itti hidha'annaa jechaadha. Viidiyoo kanammoo akkuma beekamu maatiiwwan keenya egaa laayik gochuu kana akka tokko nu jajjabeessaa jirtu. Akka naan fannee jechuun barbaada. Godhaa aan daqiiqaa 10 iyyuu ta'us hin eegaan gootanii. ዛሬም እንግዲህ በአንድ ለቅሶ ቤት ተገኝተናል። ከቀብር ጀምሮ ለተከታታይ ቀናት ቁርስ፣ ምሳና አራት በማቅረብ የሐዘንተኞችና አጽናኝ እንግዶች ወግና ባህላችንን ጠብቀን በክብር እያስተናገድን እንገኛለን። እንደምታዩት ይህ የምትመለከቱት ለምሳ የቀረበ ቡፌ ሲሆን ከስታርተር ጀምሮ እስከ ዲዘርት ሻይና ቡናን ጨምሮ የተለያዩ የሀበሻና የፈረንጅ ምግቦችን የያዘ ነው። ሁሌም በደስታ ያገናኘን። ነገር ግን ሰው ሆኖ ሀዘን አለና ሀዘን ቢገጥሞ በቤቶ ተገኝተን ከጎንሆ በመሆን ወግና ባህሉን ጠብቀን አጽናኝ እንግዶችን በክብር አስተናግደን እንሸኛለን። እቴጌ ሆቴል እና ኬተሪንግ ነው። ደውሉልን፣ ያሉበት ድረስ እንመጣለን። ሁና ኢላ ቢፌን ኩን አሪና መላልተኒ ካተን ይቻል ማነታ ዚያቲፍ ማነቦ ይቻል ነምኒ ዱ እና ነከስቶ ጀተኒ ደገሰኒ ኛች ይቻል ነማ አወንዲና እንግሌ ነምጅሱን አከን ኛቴ ለሞ አደደበለም አዱ ነምኒ namni nyaata kana argee wal ajjeesuu jalqabuu fi uummata qursii nyaatee misaadha yaadutti biiffee akkasii hojjettanii wala fixuu fi uummanni qoyyaasin qoyyaa yeroo akkamiirra geenyeerra argitanii erga mana taasisaati akkas godhame gaa'ichaadha. Namni itti gammaduuf moo itti gammadee ba'uuf moo namni qoyyaa naan galle. Kit fooniin afnee xabsiin. Allah. Amana taasisaatii nama akkas godhu garuu. Hurrisaa lafarraannaa atma cimoy maataa dalla baala sarg. Hurrisaa lafarraannaa atma cimoy dalla baala sarg tagaabbo. Saadam egaa. Bencha xiyyee tagoraarrasuu tagaabbo. Amtaa. Inkaa. ሙሽኪላ እኛም ስናጎርሳችሁ የእኛ ሴቶች እንደዚህ ዝቅ ብላችሁ ተቀብረሩ አከሴላ ዲስ ሜን እንዱ ማን ማልታት አቶንም ቤጌ ምድ እንዱ ጋንቱ ተኛዴ ዱጉመ ዱቴ በቃ ዋንገራ ከኬሰሩ እንዱ ማያቴ ፍጣ ገሩ ሞባይስ ያዴ ማን ቆረጨን ተዛዝረት ዱጊራ አከሴላ እርገ ቆሰኔ አከሴላ mucaas gubbaa taakonni gartanii mee inni maayikii jaalate ani jaalalti isaa waggaa jaa eegana naqabe miidhamaa jira baay'ee miidhamaa jira isa fuudhuudhaaf karoora qaba kunoo gabbara arsii barbaade gabbara harargee barbaade gabbara ars gabbara jummaa barbaade gabbara fadhee niin gabbara haga inni barbaade hin gabbara oromoo naf fuusisaa duuhiyyaaf yoo isa naf fuusisin of ajjeesuuf yoo tan waliin taane oromoo maal walii taane hedduu jaalala isaatiin miidhame irraa qabamee jira inni maayikii jaalate anammoo isa jaalate jaalalti isaan ajjeestee jira
ውያ ለማሰት ይሄት አከፉድ ሆሮር ገልቼ ጅራ ኦሮሞ ፕሊስ ነው ቡሳ ላይክ ኮሜንት ሼር ይፈዱ ናን ጎዲና ይፈዱ ላይክስ ኮሜንት ይፈዱ ይሸብራና ጋ ሀደራ ኦሮሞ ት ይሸብራና ጋ አከ ውያ ለማሰት ይሄት ነይሩ ይብዛዬ ኦላላላ ነቡዚ ዛ ኦሮሞ ት ኢንኮልፋም ኒቶኒ ሲኒ ኢንኮልፋም ጎል ማቪ አደብ አደብን ቀብ አመጭኩናማ ዋምቢ ፈረንጂት ጅብን ገረብየ ከኛ ገልቻረቻል ኢሳፈ ከቆሳ ተወደንዳ ገሮኩን ኢብሰባ የቀበ ኢሳፊን ገል መላጣ የመላጣ ልጅ ዋና ከሲላ ዋና ከሲጆል ጃለሊሳና አጅሱፍ ነቀቀባ ወሮ መጀደምቲ አቶ ሲያርገን ሲያጅፍ ነከስማንዩ መራቱ ከሲጅረጋ ወመጀዱን በይኩ አስተክፍሩ አኒ ጅጅቹን ኩነማ ኢልሞ ሜጋባኒ ኢልሞ ሜጋባጉን ቆፋን ግዝትን ልፋቱ ከስመይ ገዲ በከዚቹን ኢራን ሽሜቂያ ዱሲ ጃልና አዳርችቴ የዱሲ ጃልና ይራዱ ዱንጎቸማን ያ አከሺ ኮቪድ ዱንጎተሙቲ አኩም በከም ድራማን ኩታን ሜቀፋጀን ኩታ ሜቀፋን ጀኑ ኢቲፉ ፌጅራ ምንድነው ምንድነው ከዴ ከመጣ እሳሩ እሳሩ ፈ እሺ ከዚህ ከሳር ዲጋይ እሺ ስክሪፕት እሰሩ አፋሪሲት እሰሩ የመጣ ወ እሰሩ ታስኪ ጭብጨባ አረ እንግዲህ ይያረጋላት ነው ያለርት ይያረጋላት አልገባም ነምን ፈዲ ዋን ፈዲ ጀቹ ደንዳ እኔን ከልብ ነው ሞድክ እሺ ለዛ ነው ተስፋ የሚያቆርጥኩ በጣም ነው ማምሰክ ደግተኝ ነምን ፈዲ ዋን ፈዲ ጀቹ ደንዳ አንይ ገሩ ባይስ ይያለጥ አከራተን ቦይ ቦስ ይያን ቦይ ነማ ቦን ካተናስ ባራቶ ሰደም ትንት ይት አዩ አጣጥሽ ወጣ አዩ ያጣጥሽ አዩ አስም ደስ ብሎሽም መንባ ካንገማቹ ደስ ካንገማ ደስንጀሩ ደስንጀሩ አንኮ አንድራምቹ ማና ከተኮ በቃ አመን ይኩታል ለመፋን ባውቲ አከንቲ ጋዙሪ ኩታን ሰርፋን ገሩን ዲጀኮኒ ባይቶ ኮና ማዲ በሲኒ ገሬ ባይቶ ኮና ዱራን ኡጋኑ ቲፈከሰኒ ቦደ ከናማ ፕራንኪ አመስ አከቶ አከዱ ጋጎቹ ያሉ ሲኒ ገሌ ኤጋ ወንቲኩን አከያሩቲ ማኒ በክቱ ዮዱ ጉመቴ ወንቲኩን ይቻል ቱን ፕራንክ ቹና አከዱ ጋቱ ጀታማ ጀራት ይቻል ሳይዶ ዳፍ አዩን ሪሌሽኒ ወይ ቀቡ ድራን ሲኒ ገሌ ሪሌሽኒ ወይ ቀቡ ሪሌሽኒ ሰነገሰ ድዋት ኮ ኡማ ሜጀር አቶ ሱመያን ነገን ይቻል ኤገ ሱመያን ወንተከን አከሚት ገረጋ ኢላ ዲጂጂ ረጀደኒ ሃለ ፕራንኪቲን ጀልቀበኒ ጡሙራኒ ገረከናል ፌጅራ ይቻል ማጄስ አቆም በይተኑ አዩን አገስቀለበቲ ኡመተ ፉል ድሬት ኡመተ ኩመ ሜቀት ኢላላ ጀር ቪዲዮ ከን ኡመተ ሜቀ ፉል ድሬት ተከስቀለበቲ ኢትካኤ ዲሪብራ ደቂ ጋፈተችን ጭማድ ዲሪብራ ደቂ ጋፈታ አንሲን ፉደችን ጭማደላ ተኮፋ ጨራፍት ጩፍቴት ዮካኒሞ አቁመኑ ዱራን ሙስሊማት ቢሄ ክርስቲያናታት ያርገምት ምዲ ዮካኒሞ አባማና ወይ ቀብድ አባማና አከሲ ነከስና ብራው ጅንታቱን በርባዱካ ኡይ አኑ ገላንጅሩጋ ማልጎነሽ
በቃ ጨራፍት ጭፍቴት በፕራንክ ቴስት ጨራፍት ጭፍቴት ይቻላል። ነመጣጥቱ ማፉፉ ኑላል ወገጅትውብላ ሱመያን ምስኪን ድትን ይወዱጉመቴ ከስት ጋር አናማማት ይላላላ ከጎን አጣሽ የኔ ወለተ የኔ አመን ይችልል አንማ ቺለ ካኒ ሶሎሞን ለዲ አለም ደግመኛ ሂወትሽ ተሰርቆ ኢታኒ ለሽያጂ ሙጫወጅን ትረክሳ ሙጫወጅን አከስታ አሲን አ ሆኖ እናቺ ፈታ አይደ ማብራት ይወጅን ከባር ነው ከባር ነው ብቻ ገሩ እንት ኩኒ ይቻል እንት ኩኒ ይቻል yo dugu majarisa dan wali marjatan yakas goda ni prangin uti godante sumayan akas ilolle qabata prangi akas igoti teega namni cimada ga namni cimada ako beka mugam maki daf ipsishan wala fakkarani jiru mitiga betu mitiga ako musana mo surprise gore jere dan ipsishan akan itti kairo ra kimbe kumale surprise gore jere da meme akan itti gode wali lalla በሪ በንቴ ብቻ ነው ብቴ ጀቴ ተፈተተ ኡላው ሲ በኔ ድሁር ወ አሙዋው ኖ ሲ ሀደ ወለ ሙይ ድርቃ መሞ ዘይዳችሁን ግን እጅመን ጭፈጣከት ናይ እንዴት ሀገን ባንስ ጀሩትን በረን ايه مسكينه والله ايه مسكين غروك كم تجترجف غروك كم ترغو في نندي ابابو قف حميتي طلا يا جال لاسقب سنجال لدلوبو انجلو يتشال سنجال لدلوبو كانجلو نويرغو نيشام ها تينون جتي جتي قوسا كيس جري ليله تاريخي ليله تاريخي كيس جرو يتشادا ما شاء الله اكو ما كان قلبتي ما نو قلبتي في غديف غديف اي قال لي ኮና ኮና አርጊተኔ ከስትላ አከስትር ገመይ ፍጅራ ማሻአላ ሬ ጀሪ ጋስ ጋኔ ጅሩ ኤጋ ናመት ሲሰላ
ቪዲዮ አላፍ ከበደድ ፍካና ፈካታ ሲኒቶሌር ሲምባርሴ ሲንገመች ሲሬዲያዳ ያው አደብኬ ሰኒሞ ኮሜንት ረካው እንደገዲና ሲኒፊናዳ ማማ አማ ቪዲዮ ከብራቲ ወልዝ ዴብሉት ወሮሽው